Hello, yiem longx yietc zungv mienh muoz camv aac. Ih hnoi naaiv yie mbuo cuotv naaiv biauv kaav nqaang daaih liuz nor, yie mbuo maaih diqv dien jauv-louc nor, yie mbuo zuqc zoux yiem naaiv kaav nqaang, zuqc fioux yie mbuo naaiv biauv kaav nqaang naaiv. Yie zuqc zorqv mv deix ndien gi naaiv, wuov deix nyei hietv njiec naaiv ga'ndiev ndau mingh, zoux bun ninh baengh mingh. Laengz zorqv sa-mangh daaih wuotc jienv liuz bun ninh ngaengc gitv mingh liuz, wuov deix nyei wuov baengh nyei yaauc nyei bun mbuo caaiv. Norm dorngx naaiv deix nyei yie mbuo oix hietv norm wuov grill siqv orv nyei norm ga'naaiv naaiv, yie mbuo dorh mingh don norm dorngx. Deix nor yie mbuo zuqc zoux daaih nzueic nyei, zorqv ndien gi daaih hietv, yuonh hietv baengh mingh liuz zorqv sa-mangh gitv jienv liuz nzunc naaiv ninh baengh yuonh mingh liuz zorqv norm ga'naaiv don jienv liuz nzunc mbuo souv jienv naaic ziqv orv la'haaix fai zueiz jienv naaic nziaauc la'haaix naaic se haiz mbienc nyei, hec nyei, nzengc nyei. Mv zeiz hnangv naaic, nyei miev sie haic nzunc baav naaic mv nangc maaih ziangh hoc la'haaix daaih japv miev la'haaix, miev la'sie haic. Naaiv nyei wuov yie maaiz duqv maaih nyei la'bieiv, la'bieiv dorn nyei naaiv, la'bieiv mbuoqc naaiv ndau muonc nyei yaac maaih nyei. Zuqc zorqv naaiv ga'ndiev ndau naaiv wetv ndaangc, zorqv nqoi mbieh liuz, mv nzunc aengx zorqv ndau naaic zoux yuonh mingh. Zorqv yuonh mingh liuz, mv nzunc zorqv la'bieiv daaih aengx hiaamx hietv jienv zorqv wuov nyei, zorqv deix la'bieiv daaih waan nzaanx mingh, zoux bun ninh mbeix horpc nyei liuz, zorqv ndien gi hietv jienv liuz, aengx zorqv sa-mangh hietv jienv liuz, mv nzunc ninh gitv liuz ninh yaauc aqv. Hnangv nor, norm project nor naaiv, wuov deix nyei wuov zuqc longc ziangh hoc nyei zoux oc. Deix nyei ih hnoi naaiv mangc daaih, wuov deix nyei zoux mv ziangx mv bei, wuov deix nyei lungh jieqv nyei mangc daaih haih duqv mbiungc nyei. Mv baac se gaanv jienv zoux mangc gaax ziangx mv ziangx. Liuz nor yaac se wuov deix nyei laengz zingh camv mienh muoz camv guangc jienv ziangh hoc gan jienv mbuo mangc jienv mbuo norm video oc. Se gorngv eix zuqc nor sung mbuo nyei bun yie mbuo. Yie maaiz duqv mv deix biei tongv wuov deix nyei wuov la'bieiv-dorn daaih, hietv deix dangh wetv liuz ndau, liuz zorqv mv deix la'bieiv-dorn hiaamx jienv, waan yuonh mingh zoux bun ninh seng jienv yiem ga'ndiev. Liuz aeqv, cingx daaih zorqv mv deix wuov ndien gi bricks naaiv mingh hietv, hietv jienv liuz nor duqv. Liuz nor ih zanc naaiv zuqc longc norm ciu naaiv daaih wetv. Maaih deix mv deix la'bieiv naaiv se hlo deix nyei, guaih maaiz daaih hietv jienv mangc gaax longc zuqc nyei fai. Liuz nor yietc zungv mv deix ndien gi naaiv maaih 279 norm ndien gi oc, mbuo duqv gaux mv gaux mv bei se mangc gaax. Liuz nor zuqc zoux hietv norm dorngx. Naaiv yaac jangv dien nyei, naaiv daaih yietc zamh lengh deix mv bei. Liuz nyei zoux yietc zamh lengh deix liuz mangc gaax jangv gaux horpc nyei fai mv horpc. Zuqc longc naaiv nzopv, zuqc aengx longc naaiv nzopv jienv, guaih lorz haaix. Maaih naaiv nyiu naaiv caux jienv, longc naaiv nyiu caux jienv tengx jienv deix. Zuqc longc nyiu guaih lorz miev ndaangc. Guaih nzengc miev mingh liuz, daaih zoux. Nyiu jun nzengc miev. Nyei guaih, nyorqv naaiv guaih naaiv miev maaih ndorqc wuov miev. Norm dorngx naaiv daaih hitv ga'naaiv daaih naaiv lauh aqv, liuz nor nyei miev ninh daaih daic mi'aqv. Ndiangx-nzungh camv nyei naaiv mbuo zoux. Ndiangx-nzungh. Naaiv nie yaac yaauc gau. Nyei dorh daaih zuangx ga'naaiv naaiv yaauc dingc aqv. Deix nie daaih mbuo hlorv daaih hietv jienv ndau tongv liuz liouh jienv zuangx ga'naaiv. Naaiv nie yaac mbuo tienv deix nie ninh gapv jienv tongv, deix nie wuov liouh jienv zuangx ga'naaiv. O, dingc hniev horc naaiv. Nor zong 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 bun ninh mbeix baengh mingh. Zorqv nie wetv cuotv mingh, aengx zorqv la'bieiv dorn dinh jienv mingh loh. Mv zuqc naaiv zorqv naaiv ndiev gi brick naaiv daaih hietv aqv. Mangc gaax ninh oix hietv hnangv nor wuov yaac hietv aqv. Da'nyeic wuov mbuo hietv ndiev gi naaic daaih zuqc hietv baengh nyei liuz zuqc maaih jienv norm qangx nyei naaiv. Norm qangx naaic da'nyeic wuov mbuo zuqc dapv wuov cement nyei naaic. Mbaih jienv fih ndongc nyei. Se gorngv nqemh wuov qangx hlo haic nor, hietv qangx faix deix yaac duqv mv benx hnyouv. Mv deix i norm zuqc caux wuov fih ndongc nyei. Hnangv nor jienv. Da'yietv naaic daaih zuqc zorqv naaiv ndiev gi hietv njiec horpc nyei, wuov nyei taanx-taanx horpc nyei, hietv baengh nyei, fih ndongc nyei. Liuz bun ninh maaih deix qangx nyei naaiv. Naaiv deix qangx naaiv mbuo daaih zuqc bungx cement ga'naaiv bieqc mingh bun ninh gitv nyei naaic. Naaiv nyei wuov, yie mbuo ndorqc gau yaac mv nangc horpc ndongc haaix. Hietv wuov naaiv ndiev gi daaih ninh yaac mv nangc zaqc ndongc haaix, norm baav dorngx qangx yaac hlo, norm baav dorngx ninh qangx yaac faix. Mv baac se daaih la'guaih aqv. Deix nyei wuov zoux duqv naaiv laaix se bieqc aqv. Deix nyei wuov se daaih longc duqv benx nyei lorqc. Deix nyei wuov zorqv cement hietv jienv liuz ninh ngaengc gitv daaih liuz se daaih longx aqv. Deix nyei zoux kouv nyei naaiv ninh aiv daaih zoux jaiv mun daic kouv daic oc. Longc jienv ziangh hoc naaiv zoux. Naaiv mbuoqc mangc daaih mv gaux lorqc, mv baac dangh daaih se aengx maaiz. Longc norm ganh longx nyei, longc ganh waaic. Hietv ziangx cement liuz nzunc naaiv fuqv jienv wuom bun ninh ndorn nyei liuz, wuov deix nyei zuqc aengx puotv lorz haaix. Wuov deix nyei manc-manc nyei hnangv naaiv zoux jienv mingh bun ninh gitv jienv mingh. Zorqv la'bieiv daaih naaiv, dimh naaiv ga'hlen nyei qangx naaiv. Baengh. Ok, wuov deix nyei wuov ziangx mangc loh. Zorqv wuov deix nyei wuov la'bieiv hietv jienv naaiv ga'hlen naaiv, seng jienv deix ga'hlen naaiv bun ninh baetv cuotv naaiv ga'hlen. Liuz naaiv gu'nguaaic naaiv yie mbuo ih zanc kuv jangx fuqv liuz wuom, fuqv wuom da'nyeic nzunc, bun ninh wuov deix nyei ndorn mingh liuz se mangc haih gitv yiem naaic qangx gu'nyuoz. Liuz titv deix ninh nqaai deix wuov, liuz se daaih aengx zorqv wuom nzaaux jiex mingh. Liuz se daaih duqv buatc naaic điện ký, duqv buatc naaic brick. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv daaih ndorn nyei bun ninh nqaai mingh. Ndongc haaix yaac deix nyei yaac mong jiex deix dorngx beiv lorqc. Liuz se aengx daaih nqaang daaih mangc gaax hnangv haaix nor. Liuz nor ih hnoi naaiv daaih hnangv naaiv hnangv. Ninh naaic deix nqaai liuz, ziangx liuz wuov aengx daaih nqaang daaih ziux diqv dien bun meih mbuo duqv buatc gaax deix nyei wuov hnangv haaix nor, ziangx liuz naaic hnangv haaix nor. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv se daaih buatc hnangv naaiv, se daaih nzueic deix nyei oc. Se daaih laengz zingh camv mienh muoz camv meih mbuo haaix dauh guangc jienv ziangh hoc mangc yie mbuo norm video. Diex hnoi gaax hingv mbuo daaih aengx ganh buangh jiex. Laengz zingh camv hnangv nor, bye bye, yiem longx.